Ok, d'abord, système à deux particules ou à deux points. Ok, donc, أول حاجة système à deux points, donc c'est le référentiel. C'est un référentiel R, R OIJK, donc OIJK. Donc, soit deux particules les qui à le repère, une particule M1 qui est en position M1 de masse M1, et une particule M2 de masse M2. Ok, donc on définit R1 qui est la position O حتى M1, R2 qui est la position O حتى M2. Bien sûr, on peut définir la vitesse de 1 de la particule 1 qui est dérivée de R1, ou la vitesse de la particule 2 qui est dérivée de R2. نفس القضية بالنسبة l'accélération, ou A2 qui est dérivée de la vitesse de la particule 2. Donc, on va نهضر على système d'inertie. Donc, أول حاجة كنهضروا عليها في هذه البارتيكول كنكريي un autre système. Donc, كنسميه le système et هو اللي غادي تكون فيه l'étude تاع système d'inertie, le barycentre. Après غادي نهضروا عليه du système à deux particules. Ok, donc je كنسمي le centre d'inertie. Donc غادي نبدا le centre d'inertie. Donc le centre d'inertie. Donc je كنسمي un centre d'inertie هو tout simplement واحد G, واحد le point G اللي كيتسمى le barycentre, tel que le barycentre qui vérifie une certaine relation, qui vérifie بأن M1 fois G M1, le vecteur GM1 plus M2 fois GM2 est égal à 0. Donc il y a un point في l'espace اللي كتفيريفي ليه هاد l'équation هادي، وهاد البوان ديال l'espace غادي نسميها لو باغيسونتر. اولا كاين اللي كيكتبها او جي، الا قال خرج لي او جي لي كوردوني ديالها هي M1 على M1 plus M2. دونك خصكم كتعرفوا لي دو فورمول او M1 plus M2 على M1 plus M2 fois OM2. Ok, donc il قال لك جبد ديال الباغيسونتر سواء كتجبدو من هاد ليكواسيون سواء حسن كتستخدم ليكواسيون à l'origine. Ok, يعني كتعرف la distance au G. Ou bien sûr, une distance من O حتى ل G يمكن نكتبها على شكل XG fois I plus YG fois G plus ZG fois K. Ok, donc فاش تديفلوبي هذا زعما شي حاجه سويفون I شي حاجه سويفون G شي حاجه سويفون K. دونك الحاجه اللي قدام I غتكون هي XG اكسيتيرا اكسيتيرا. Ok, كنحتاجو ما بين لي كيسيون كيقول لك حسب ليا لا كونتيتي دو موفمون ديال السيستيم كامل. لا كونتيتي دو موفمون du système. Donc, je n'ai la quantité de mouvement du système. Donc, كنسميها P, bien sûr par rapport à R. Donc, est-ce qu'on y a tout simplement la quantité de mouvement de la particule 1. Donc, l'impulsion ou la quantité de mouvement, c'est une grandeur liée vectorielle. Donc, on dit la somme M1 V1 plus M2 V2. Ah, ou là, يمكن نكتبها هي M1 DO M1 على DT plus M2 DO M2 على DT. donc بإمكانك تزيد تجمع كلشي لداخل. هي هادي واللي هي بيان سور دونك M1 او M1. اوكي، دونك الا بغيت نكتبها بدلاله هاد الجي حيت ديفينيت الجي. دونك هنايا عندي M1. دونك الا قسمتي هنايا على واحد ضربتي في M1 plus M2 وقسمتي عليها هنا. دونك شنو كتجيك هي M1 plus M2 dérivé tout simplement ديال OG bien sûr في le repère R. وشنو هي الديريفي ديال OG؟ هي tout simplement la vitesse ديال G. هي la vitesse ديال le barycentre. OK, donc هذه هي الكونتيتي دو موفمون دون R. دونك هنا راه مازال كنهضر على R، مازال ما دزت
le référentiel barycentrique. Ok, donc nous avons le référentiel absolu. Après, il y a le moment cinétique, donc il vote le moment cinétique. Donc, le moment cinétique, A appartient à l'espace, donc A appartient à l'espace. Donc, on a sigma par rapport à A, يعني quelconque, à quelconque. Donc, je connais le sigma de A par rapport à R. Donc, tu vois, il y a le sigma de la particule 1 par rapport à A fois R plus sigma de la particule 2 de A par rapport à R. Ok? Donc, on dit qu'il y a A M1 vectoriel M1 V1 بالنسبة la particule 1 ou AM2 vectoriel M2 V2 بالنسبة la particule 2. Ok, donc بإمكانك introduire une autre point واحدة أخرى. Donc il a بغيتي تخرجها بالنسبة لسيغما A'. Donc bien sûr la définition elle est indépendante du point choisi. Donc elle dit qu'il y a A' M1 vectoriel M1 V1 plus A' M2 vectoriel M2 V2. Ok, donc on a réussi à démontrer la relation entre sigma A et sigma A ou sigma A prime quelconque. Donc باش نحاول نبين هاد sigma A غندخل la relation تاعها لهنايا ب A. donc غتجيني AA plus A AM1 vectoriel M1 V1. وهنا عاوتاني ندخل العلاقة تاعها ب A غتجيني A prime A ندير الفيكتور الفوق plus A M2. دونك فاش تارونجي هادشي وتنشر غادي تبان لك بان كتساوي سيغما ا اللي حسبت الفوق. هادشي يبان لك هاد لو تيرم هذا اللي هو سيغما ا زائد واحد لا كونتيتي اللي غتشيط لك هي ا بريم او ا بريم ا فيكتوريال بي. بي هو هذا كونتيتي دو مومون اللي حسبناه هنايا. هاد ام 1 زائد ام 2 فين هي غتجيك ام 1 فوا في 1 زائد ام 2 فوا في 2. Ok, donc كتحاول تبين هذه يعني لا ريلاسيون entre واحد المومون سينيتيك فواحد البوان A prime quelconque est égal يعني بغيتي دوز من واحد البوان لواحد البوان من A prime ل A غير كتزيد هاد لا كونتيتي هادي ولا كتنقصها. l'énergie cinétique du système donc حتى هي بإمكان يحسبها. Donc pour l'énergie cinétique, EC est égal à l'énergie cinétique de la particule 1 plus l'énergie cinétique de la particule 2. L'énergie cinétique de la particule est M1 V1 au carré plus 1 demi M2 V2 au carré. Ok, donc d'abord on a le type de référentiel qui est lié à l'histoire de Chicane. Donc le référentiel, on a concentre de le G, on se met le référentiel barycentrique. Donc référentiel barycentrique. Donc je n'ai pas de référentiel barycentrique, je vais mettre B étoile. Donc هذا هو le référentiel absolu. هنا عندي واحد deux points M1 M2 bien sûr une liaison ou la force etc. Bien sûr on a مثلا par exemple كاين G. Donc le référentiel barycentrique كيبقى parallèle كتاخدوه السونتر ديالو هو G و les axes ديالو كيبقاو parallèle لهذا le référentiel absolu. Donc هذا كيتسمى RG. OK, يعني السونتر ديالو هو اللي كيتبدل اما les axes كيبقاو هما. Ok, donc on a les grandeurs, les grandeurs les grandeurs cinétiques, les grandeurs dans P. Donc P étoile, on définit R étoile 1, le vecteur position va de le référentiel, les MG tel M1. Donc أي حاجة في le référentiel barycentrique كنسميها R étoile. R étoile 2 تكون هي G tel M2. Ok. نفس القضيه بالنسبه لا فيتاس غادي نديفيني لا فيتاس اللي تبدلات هي الديريفي ديال R1 ايطوال اولا الديريفي ديال جي ام 1 و V2 ايطوال هي الديريفي ديال
GM2 étoile. Donc là, bien sûr, par rapport au référentiel barycentrique. Ok. شنو يمكن لي ندير هنا بالنسبه ل V1 étoile. Donc غير باش نلقى لي ريلاسيون entre les grands axes cinématiques يمكن ندخل لا OM1 ندخل O ناقص OG على DT في B étoile. دونك شنو غادي تجيني اولا في R نديرو R. دونك الا حيت هاد لي ديريفي بحال B étoile بحال R. اوكي حيت اون ترانسلاسيون. دونك فاش يكونوا ترانسلاسيون ماشي مشكل في لي ديريفي. دونك كتجيك هي ديد او ام 1 على دي تي ناقص ديريفي ديال او جي على دي تي. وشنو هي الديريفي ديال او ام 1 هي في 1. وشنو هي الديريفي ديال او جي هي في جي. دونك شنو هي في 1 ايطوال هي تو سامبلومون في 1 في لو سيستيم الاول نقص منها في جي. نفس القضيه بالنسبه ل في 2. دونك في 2 هي en fait V2 اللي هي ديد او ام 1 ناقص في. دونك en fait بحال كنقص في جي باش نسهل ابخي لي زيكسبرسيون. لا كونتيتي دو موفمون باش مزيانه في هذا لو سيستيم ديالها est égal à 0. شنو قلنا لا كونتيتي دو موفمون دون ار هي M1 V1 M2 V2. دونك هنا شنو هي لا كونتيتي دو موفمون دون B étoile غتكون هي M1 V1 étoile نشوفو بلس M2 V2 étoile. دونك إلا عوضتي هنا كل حاجة بقيمتها غتجيك هي واحد زيرو. اوكي دونك لا كونتيتي دو موفمون دون بي étoile إلي نول. دونك هذا هو لانتيري ديال هاد لو سيستيم دو كوردون. أنا لا كونتيتي دو موفمون إلي نول دونك غادي تسهل بزاف ديال الحوايج. إلا مشيتي عاوتاني لو مومون سينيتيك دونك نمشيو لو مومون سينيتيك دون ار étoile بيان سور دون بي étoile مومون سينيتيك. نستعملو نفس لا فورمول ديال قبيلات حيت لا فورمول ديال قبيلات شنو قلنا سيغما ا بريم est égal à سيغما ا بلس ا بريم ا فيكتوريال. هنا تولي بي ايطوال تولي بي ايطوال. اوكي شنو قلنا بي ايطوال قلنا الي نول دونك غتبقى ليا سيغما. دونك سيغما ا فواحد البوان بريم est égal à سيغما ا. اوكي دونك هنا كنقول بان لو مومون سينيتيك دو سيستيم est indépendant du point d'application soit applicatif a prime soit applicatif a soit applicatif. Donc a ou a prime sont des points quelconques في l'espace. اوكي دونك توجور كيعطيك لا ميم فالور ديال المومون سينيتيك. دونك حتى هادي مزيانه دون ار ايطوال. ندوزو لينيرجي دابا سينيتيك في هاد لو سيستيم في هاد لو ريفيرونسيال باغيسنتريك شوف شحال كتساوي. دونك هادو هما لي ديمونستراسيون كيقول لك دير في لو ريفيرونسيال باغيسنتريك. دونك لينيرجي سينيتيك كنرمزلها ب او ايطوال سي. قلنا هي 1 دومي ام في 1 او كاري بلس 1 دومي ام في 2 او كاري. اوكي وكنعرف بان لينيرجي سينيتيك في لو سيستيم ار دونك هادي دون P étoile barycentrique وهادي دون R. قلنا M1 V1 au carré plus 1 demi M2 V هادي دو 1. دونك غادي نحاول نلقى لا ريلاسيون اونتر لي دو. دونك سوا غادي تنطلق من الاولى سوا من الثانيه. دونك شنو هي ننطلق من الثانيه شنو هي V1 قلنا قبيلات هي V1 étoile زائد VG اولا V1 étoile هي V1 ناقص VG. دونك اللي بغيتي au carré زائد 1 demi M2 شنو قلنا V2 هي V2 étoile زائد VG. اوكي دونك دابا غادي نحاول نبين هاد اس سي هادي. دونك غادي تحاول تنشر داكشي تجيك 1 demi M1 V1 au carré جوج V1 VG au carré زائد 1 demi M2 V2 étoile au carré juge V2 VG plus VG au carré. اوكي دونك راه بدات كتبان لك هاد لو تيرم هذا راه بدا كيبان لي هنايا هو هذا مع هذا. اوكي يلا دونك شنو تجيك هي او ايطوال سي.
يعني هي l'énergie dans B étoile زائد واحد لو تيرم غادي يبقى لك هي 1 demi M1 plus M2 VG au carré غتعمل بهذا plus جوج او لا M1 V1 étoile plus M2 V2 étoile. Ok, donc on a bien sûr des vecteurs scalaires VG. Donc هاد لو تيرم اللي بقى لي هنايا هاد الجوجات خصها تختزل مع الجوج اللي عندي هنايا هاد الجوجات وغتبقى لك V1 fois M1 و M2 fois V2 وكاملين سكالير VG. وشنو قلنا على هادي؟ هادي هي لا كونتيتي دو موفمون P étoile اللي هي égal à 0. دونك غتبقى ليا هي E étoile C زائد 1 demi M1 plus M2 VG au carré. دونك هادي كتسمى التيرم ديال كوني او لا دوزيام فورمول ديال كوني. دونك فورمول دو كونيك. Ok, donc c'est la deuxième formule. Donc qui vous démontrer يعني باش كيعطيك exercice في système de particules alors qui vous démontrer la deuxième formule ديال كوني. La première formule je pense sigma ou la P étoile كتعرف. Ok, après كاين le principe fondamental يقدر يعطيك le principe fondamental ديال dynamique. Ok, donc le principe fondamental c'est كتحاول تكتبو في R وتحاول تكتبو في R étoile. donc دابا فهمتو l'astuce كيفاش داير. Ok, donc وغير هنا كيزيدوك دي فورس اكستيريور. دونك هنا خصنا نحدي مع لي فورس. دونك فين وصلنا؟ اوكي دونك غادي يكون عندك دي فورس اكستيريور. مثلا ايماجيني دونك غير باش نعطيكم اون ايدي. دونك ندوز دابا البرانسيب فوندامونتال ديال الديناميك كيفاش كنابليكيه. دونك عندي دو بوين وحده M1 وحده M2 ياك. M1 دونك M1 عندها واحد لي فورس ابليكي عليها نسميها F1. هذه واحد لا فورس ابليكي عليها نسميها F2. اوكي و بيان سور كاين دي فورس اكستيريور. دونك هذه نسميها F لي فورس اكستيريور. توت لي فورس اكستيريور اكزيرسيز على M2 غادي نسميو F2 اكستيريور. و توت لي فورس اكزيرسي على M1 غادي نسميوهم F1 اكستيريور. اوكي و بيان سور هاد F1 و F2 دونك هاد F1 و F2 هما en fait la force exercée par M1 على M2 و F2 هي la force exercée par هذه. donc هذه c'est une force qui est intérieure يعني entre les deux points ok donc F1 شنو كنقصد ب F1 هي tout simplement la force exercée par la particule 1 على 2 و F2 شنو هي la force exercée de là. donc إلا كان دو charge غادي تكون هي la force colombienne وإلا كان دو masse غادي تكون force gravitationnelle. ok donc هنا خصنا نحدد باش نبغي نابليكي لو برانسيب. دونك بالنسبه لا بارتيكول دونك هادشي كامل غادي نديرو دون ار غاليان بيان سور. بالنسبه لا بارتيكول 1 غادي تكون هي M1 ضد V1 على dt est égal F1 زائد toutes les forces extérieures exercées على 1. دونك غنسميو F1 بحال هكا F1 extérieur. وبالنسبه لا بارتيكول 2 هي M2 ضد V2 على dt est égal à F2 la force exercée par la particule 2 زائد toutes les forces extérieures exercées على هاد 2 هادي. اوكي دونك إلا درتي لا سوم كتجيك M1 ضد V1 اللي هي M1 دونك ديريفي دونك M1 ضد V1 دونك غنمشيو فيها ضد V1 على dt plus M2 ضد V2 على dt est égal à F1 plus F2 F1x plus F2x. ok هذه قلنا هي la variation de la quantité de mouvement dp. وهنا شنو تبقى ليا كنعرف بان F1 و F2 شنو غادي يتانيلو. علاش؟ حيت هذه هذا هو لو برانسيب داكسيون د لا رياكت. حيت لا فورس F2 خصها تكون كتساوي ناقص F1.
اوكي دونك بحال عندك كيما قلت لك دو ماس ولا دو شارج وحده العكس ديال الاخر سواء غادي يكونوا كيتجابدوا سواء غادي يكونوا كيتنافروا ça veut dire ils sont toujours opposés وعندهم لو ميم موديل دونك كتبقى لك دي بي على دي تي est égal à f1 x زائد f2 extérieur دونك هذه كتسمى le théorème de la résultante cinétique. Ok, donc on a démontré la première démonstration. Après, donc il a pris une bille VG. Donc je ne connais pas VG. Donc d'accord. Donc la formule donc tu vas la VG. Donc il y a une démontrer la dérivée de VG par rapport à dt est égale la force 1 extérieure plus les forces exercées sur 2 extérieures bien sûr. Ok, donc cette démontrer on va dire maintenant le fort. Donc c'est le théorème de la résultante cinétique. Ok, donc je pense à la Chilicaine. Après, il y a des applications qui sont F extérieur. Le système isolé, donc le système isolé, ça veut dire les forces extérieures égales à 0. Ok, donc il y a un système isolé de 2 points. Système isolé de 2 points. Ça veut dire que F1, il n'y a pas de force extérieure, ça veut dire que F1x est égal à F2x est égal à 0. Donc, dans ce cas-là, on peut dire que le système est isolé. C'est-à-dire que dp à la dt est égal à 0. Ok. Je vais dire que dp à la dt est m d de vg à la dt. Ok. Donc, dans ce cas-là, est égal à 0. Ça veut dire que vg est égal à une constante. Donc, dans un système isolé, le mouvement de le barycentre, le Wg, il est constant. Donc, c'est pratiquement la définition. Un système isolé, je ne un système isolé ou un système qui a des forces appliquées, les forces extérieures appliquées. N'importe quel système il est appliqué sur des forces, soit radical en translation rectiligne uniforme, soit radical au repos. Donc, quand il y a de la force, soit VG radical uniforme, soit VG radical, il est quand la constante est égale à 0, ça veut dire qu'il est au repos. Ok. Ok, donc des démonstrations de le mobile fictif. Donc le mobile fictif, تقريبا إلا فهمتي غير هادشي غيساعدك دير لي ديمونستراسيون ديالهم. دونك كتحسب لينيرجي سينيتيك، كطيح لينيرجي سينيتيك إلي تيكال. اوكي دونك جو بونس غنوقف هنا باش نزيد نكثر عليكم. دونك هادو هما لي فورمول اللي خصك دو باز. ابري بالنسبه للموبيل فيكتيف دابا نصيفط لكم لو بي دي اف فين تكملوا لي ديمونستراسيون حيت مفيهمش والو، فيهم واحد 3 ديال لي ديمونستراسيون ولا 4 وساهلين ماشي شي حاجه. اوكي دونك انا غادي نخدم ان سيستيم دو ماس ريدي. انا نعتبر بان لا ماس ديال هاد لي دو اوبجي، لا ماس غادي نسميها هي نو، تكون هي m1 m2 على m1 بلس m2 ونخدم كلشي بهاد لو سيستيم هذا. اوكي يعني نعتبر بان لو سيستيم الي ايكيفالون لواحد البوان ماتيريال اللي عندها لا ماس ديالها هي نو. سي بون دونك هادشي اللي كاين. تنشوفو شي اكزرسيس اللي نابليكو فيه هادشي. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر. تشاو.